Oh, kito agiah lah Da Kamar. Taragak lo awak. Kok ka berang-berang Da Kamar. Tadi ndak ado lagu Sabatang Tubuah. Nan biasonyo pakai organ, kini kito cubo ndak baorgan. Oke, lah lamo lo ndak mandanga. Dek lai nan cantiak ko surang nan cantiak. Awak cantiak tenda babukak, iduangnyo mancuang ka dalam. Awak lah panek dek batanak, masak nasi dicotok dek ayam. Maota lah ka balakang, lawak den badendang, walah labiah elok batari tarang pado mangicu, lah tahu juo. Ai lah tahu juo, gajah bola jo gaji pun, ka pulang ka Bukik Tinggi. Awak labiah bulan baganti taun, lai jo bibia lah tak babini. Dek indak babini, sambuanglah Dek Wati, jan diangkek lah tinggi-tinggi. Di ma lataknyo abuak? Hai abuak sikek lah bagombak. Maso niko raso den tapuak. Mungkin adiak lah ka den lapa. Ai dibaco lah baliak abuak. Dek abuak den lah bauban. Bang Beni bantuak lah urang mabuak. Andai iyo itu cek kawan. Dibaco lah baliak kaniang. Dek kaniang lah tabuduah-buduah. Bamulo bujang lah ka paniang. Sandang kain saparo lusuah. Duo kali karajo kaniang. Andai kaniang kilek mangilek. Adek udah sampilik kariang. Alamak karuahnyo dek amak gaek. Di ma latak talingo. Talingo tumbuak di lereng. Iyo maleh den nak mambao. Tangah malam elok kambiang. Di ma lataknyo iduang. Andai iduang pernah pesek. Udah kini sabana binguang. Nyo elok kambiang tabebek-bebek. Duo kali karajo iduang. Iduang tunggiang ka bawah. Alah, api kain sakabuang. Andai itu tuju dek uda. Di ma lataknyo bibia. Dek bibia aku lah lamak gulai. Kareson sabana pandia. Daun jilatang jo buek gulai. Duo kali karajo bibia. Andai gulai lah ka mangulai. Sayang anyo balaki pandia. Kolok lah buek gulai. Nyo sang gulai. Ginyang lah ginyang bana, ginyang, ginyang, disuruah ka Bukik Tinggi. Nyo pai ka Padang Panjang. Disuruah Yuli balaki. Anyo katuju jo anak bujang. Disuruah ka Tanjuang Lalong. Anyo pai ka Tanjuang Pati. Alah jaleh udah nan bocong. Andai inyo nan tak balaki. Caliaklah Abang Ronald. Di sinan lah mangodayo. Kucik bana lah ko paruik inyo. Baitu kecek urang iko. Daerah muncuangnyo panjang. Baitu kecek batiko. Mungkin inyo ndak laki urang. Mana amuah mati mambao. Caliak ibu bajilbab itam. Basimpuah lah samalam ko. Badan ibu agak gadang. Alah sabantuak lah si gajebo. Lutuik baangkek-angkek. Tampak lah kumuah pulo. Baa badan udah agak ketek. Alah itulah nan tabao. Baonyo bagake ambo. Iyo lah nan iko. Lutuik udah bak cando sulo. Pangubak karambia dek apak ambo. Gulai lampia masak. Ai paruik lah mangariok. Inyak nak batanak. Alah itulah ka dibao. Kama lah babega. Tarompa lah nak beo. Mungkin do ndak bauda. Sabana pendek lah sabawa. Caliaklah Kamarudin. Kaniang sabana licin. Inyo sabana licin. Inyo adiak lah buyuang ucin. Cincin bantuak batu marando. Itu cincin lah imitasi. Kamarudin ko sabana licin. Abi ame lah tingga basi. Caliaklah Yuli kini. Bakakok daguak jo bibia. Inyo lah lamo ndak balaki. Ajo nak pujuang urang nyo ilia. Yuda mangamek-ngamek. Oh, nan iko mancibia-cibia. Ompong giginyo saketek. Andai itulah nan managiah. Uda bakain saruang. Nan inyak bakain panjang. Muncuang Uda baa mambubuang. Andai bantuaklah urang dalam. Tangah malam manyapu juo. Andai urang jantan manyapu rumah. Inyo mungkin marando. Andai inyo pulang. Oke. Alah. Oh, bak sapangka tuan rumah, dek rantau jauah ka dijalang, lah tibo jo ukuak jo jangko kito. Ah, tu ah. Agiahlah manjalang subuah. Oh, suati tendernyo banyak ko, kalau ambo malam sajo nyo. Bekonyo acara ulang tahun nan ka-74 amak tu. Ah, tu. Inyo acara samalam. Ayalah mamak jo dunsanak, saluang abi dendang baranti, kito bacarai samalam ko. Sabananyo kami baibo ati, baru ka dapek raso urang di siko. Dek rantau jauah ka dijalang, eten karana batu sangka. Mamak ka tingga kami ka pulang, bari maaf kami banyak-banyak. Saluang kok ado salah patiak, orgen kok ado salah guguah, kami badendang kok kurang pandai. Kok tasingguang mamak ka naiak, tagisia mamak ka turun, bari maaf kami banyak-banyak. Tasingguang mamak dek kacikak, tagisia mamak dek pantun kami. Dapek digurau abi digurau mak, jan dimasuakan ka dalam ati. Ilia-ilia kapa sirantiah, kapa sensuik nak ka jao. Barila-rila mamak baragiah, paragian mamak untuak balanjo. Mandarah dagiang andaknyo mak. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.